nii pärast 350 kg tõmmen selga. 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 Ülesse ja tõmbad. 350 kilo on see mees tõmmanud. Ja tõsta maan, väga lühike. Kohan kuulab. Ei kaedul nüüd mul praegu lihtsalt. Tegelikult ütleme, kes see küsib? Amali kivikas. Aha, selge. Erineva aardega. Suistuskatsed ongi kõik käed on see kaardega, sest muidu sa ei jõua seda kangi pealt kaardes kinni hoida. Aga teeme täna sellest tavalist, eks? Aga ütleme nii, et okei, võtame siis see kaardega. Aga põhiline, surud rinnasid läbi, vaatad ülesse ja tõmbad. Mida ma jäin, see, et kang liiguks mööda keha. Kogu aeg mööda keha üles. Ja mida me jälgime siis? Jalgad asendan number 1, kang vastu kangi ja selg on sirge pea on kuklas. See on siis sumatõmbe puhul. Näitad seda tiim seda korraks, seda tavatõmbe ka. Sama jätad samas. Vaadake. Sama klassikuline jõudõmbe puhul. Samamoodi. Kang läbi jalgade lähedale. Vaatad ülesse, surud rinda läbi ja tõmbad. Tõmbame jalaga. Tõmbame jalaga igal juhul. Just, see, sa ei pea istuma niimoodi, aga et sa oleksid ikkagi kükki asendis, jalaga toimub esimene töö. Mm-hmm. Et selte pannud lõpus selle sirutusleegi. Mine korraks siima alla veel niimoodi näite, kuidas ei tohti tõmmata jalaga, tõmmata ära, miks ei tohi tõmmata? Sa mõtled seljaga? Ei, mina loodan, et sa istud liiga sügavale. Ja siis tegelikult näete, et siit asendist ise enesest juba tõustan tegelikult raske peab kogu oma keha sealt üles tõstma. Just, ja lisaks on lisaksin, lisaks on see, et need põlved jäävad niimoodi ette, just. Seda ei tohi teha. Mm-hmm. Et tegelikult on see, et... Ja ülesse. No mida, üks näide, mis just selle seljaga tõmmamise puhul, et paljud on, jätavad tuvara niimoodi, ja siis hakkavad niimoodi kangutama. Ja aga nägite, mis praegu pea oli, eks? Aga pea oli... All. Vaatad alla, eks? Aga isegi kui sa vaatad üles, siis ikkagi see kangutab. Kõrge. Ja kangi liigu keha, kas kang jääb niimoodi eemale. Et põhimõtteliselt siis... Vaatame mõtte korraks. Tää kukkased. Väga süüd. Kuidagi kergelt tuli, ma arvan, et see võiks juurde panna. Lasta jääda praegu siin, mis ei ole praegu... Kuule, ma tahtsin küsida, kus teile nii hästi süüa antakse, kes fitcampis või kust te siin antakse väga hästi. Väga hästi, seda on nälja. Nälja, nälja. 28 aastat hästi süüda. Tuharas on pinge. Väga hästi. Ja tõmme. Ilusti. Läbi tuhara tõmbad, jah. Väga hästi. Väga jah. Pane ka kiirusti maha niimoodi. Väike peatus. Väga ilusti. Härra Vappel tõmab siin laialt. Rasmus on siin. Väga jah. Noored, no noored on mul seal taga. No vaadake vaid ilus. Oi, siin mu pea tuleb ette. Noored. Õnnepesas. Nemad on meil õnnepesas. Ilus vaadata. Nii, Rasmus on väljas. Kitseke toimetab siin. Nii, aga ammi on siia läinud. Vaata, mida see ammi siin mul toimetab. Siin on siis jällegi ekipaas Pärnamäe ja Amani kivikas. No. Siin on good morning siis, ette kalutused kangiga. Teeme siin pool, vaatame siis. Külje pealt on näha. Siruta ülesse, voh. Siin rahvas käib, koolitus käib, just praktiline osa ongi, ma arvan, selle koolituse üks kõige kõvem pluss, sest me võime rääkida, kuidas seda asja teha teine siin, kui mehed näitavad kõrvali õpetavad, mis moodi. Marleen on valmis siin, ta on treeninud iga päevaga, ta teeb siia pükstele, teeb Marleen iga päevaga teeb ühe lõike juurde, nii palju trenne on ära teinud. Oh, see tuli kergelt. Adrian, tule eest ära. Adrian, tule eest ära, ära virvenda seal ees. Ära virvenda eest, ei näe, Adrian. Martin on siin, Martin on tõmbel. Siin juhendab siin kõrval ilusasti.
see jalgade asi, et see jätab... Teivia siin. Künte kuninganna Teivia tõmbab. Ma loodan, et küned jäävad alles peale seda tõmmet. Nii, rohkem pole. Nii, Henrik on ka paigas. Sai uued juhtnöörid, vaatame, kas teine katse on parem. Rind läbi. Tõmba! Tegelikult sa peaksid selle jalgu tõvega. Jalgu üldist tõvega. Pane jalgu üldist tõvega. Oh! Tõmbab parasjagu siin. Tee veel meid. Jõudõmmed, me ei olegi veel. Ei, ma usun, et see leiab kavas koma. Tubli! Yeah.